Hampir mau jam 5 lebih sudah. Okey. Jadi kita sambung ni kerja besok lah. Alright. Untuk troubleshoot dia punya problem. Yang lain-lain semua ada current sudah. Pigi coil pun ada current. Dengan pigi injector semua pun ada current sudah. Tinggal dia punya ni saja tidak api, dia punya plug. Okey. Injector itu sudah servis. So, kemungkinan ada wiring yang tersalah pasang lah. Mungkin dia terbalik menyebabkan dia tidak api pigi spark plug. Okey. Jadi besok baru kita cek lah apa masalah dia, kenapa tidak supply, tidak api dia punya plug. Okey. So, jumpa lagi besok, guys. Selamat petang, guys. Okey, kita sambung lagi ni projek KE71 wagon. Hari ni tinggal 2 minggu lagi habis bulan 10. Mau masuk bulan 11 sudah lah. So, masih lagi belum settle ini enjin dia, tidak dapat hidup. Kemarin saya sudah test kasih hidup, tapi tidak hidup. Sekarang kita sambung lagi proses untuk cari apa problem dia lah. Mau diagnose apa problem dia. Mungkin ada salah satu wiring yang terbalik. Itu yang kita mau cari lah penyakit dia, guys. Okey. So, tanpa buang masa, jom kita start saja, guys. Cari dia punya problem ni enjin. Apa masalah tidak boleh hidup. Okey, guys, hidup sudah enjin dia. Jadi ada masalah wiring sebelah ECU. So, sudah dapatlah apa masalah dia. Sekarang tidak boleh kasih lama hidup sebab belum ada radiator. So, kita akan tutup sekarang lah. Okey. Kasih mati enjin dia. The next day. Okey guys, update dulu kerja hari ini, projek KE71 wagon. Okey, ni ialah aircon compressor punya bracket. Okey, yang ni dia punya compressor lah. Tapi yang compressor ni saya tidak pakai, saya akan ambil dia punya pulley dengan magnet lah untuk kasih pindah pigi owner punya compressor dia yang ori. Cuma akan guna dia punya bracket yang ni dengan pulley dia sajalah. Dia punya compressor sudah saya buka, saya simpan di dalam kereta. Sekarang saya mau kasih bersih dia punya bracket ni. Kemudian baru kita kasih pasang balik di kereta lah. Okey. Ini saya ambil dari enjin saya sana. Lepas tu, ini dia punya bracket lama lah. Tidak pakai sebab dia punya kedudukan compressor tidak cun. Dia sangkut di sini, guys. Tu nampak ada garisan kena pulley dengan stabilizer bar ni. Jadi kita pakai yang ori punya bracket lah dengan compressor dia satu kali. Bukan compressor. Compressor saya akan pakai balik owner punya yang sini. Ini compressor dia. Cuma kita akan pakai dia punya pulley dengan magnet dia lah, kasih ganti. Yang lain tu nanti pakai balik saya dia punya compressor. Okey. Lepas tu update pasal ni enjin. Tadi saya ada diagnose satu kali lagi dia punya wiring. Sudah saya cek semua balik dia punya sambungan connection dari TPS pigi ECU, semua ngam juga dia punya wiring dari Empat-empat wire tu semua ngam pigi ECU. Sekali check dengan MAP sensor punya wiring pun sudah check. Cun juga dia punya sambungan semua. Itu yang kemarin saya diagnose dia punya coil botol lah, sambungan dia pigi di ECU. Ada satu putus wire dia yang pigi ECU, jadi tiada api. Itulah saya diagnose hari ini. Dia boleh hidup sudah, tapi enjin masih belum stabil. Saya akan buat wiring dia sepenuhnya dulu lah, supaya senang sikit mau diagnose apa masalah dia tidak cun ini enjin. Dia tidak stabil, guys, dia punya idle macam misfire. Saya suspect sama ada dia punya fuel pump tidak kuat sudah pressure. Itu saya suspect lah, sebab injector sudah servis hari itu, memang cun dia punya semburan. Sudah saya check dia punya wiring dari injector pigi ECU pun sudah check, semua cun. Dia punya, apa ni, dia punya supply current pun semua 12 sebab kuat lah dia punya current. Dia punya itu grounding yang dari ECU pun untuk pulse dia pun cun, tidak yang putus, semua ada connection. Okay, so yang tu kita kasi buat selepas siap pasang semua wiring dia lah, sambung, ada sambungan dia semua. Jadi kalau start pun dari kunci. Kalau sekarang saya direct dari starter, wire kuning ni, terus kasi direct pigi sini lah. Ini supply current besar pigi fuse box, nanti simpan di sini lah. Okay. So sekarang saya mau kasi bersih dulu bracket compressor ni. Kemudian baru kita pasang balik lah kalau sudah bersih. Sekali dengan mau buka dia punya puli yang ni. Okay. So, jom kita sambung kerja, guys. The next day. Good morning, guys. Okay, kita sambung lagi ni projek KE71 wagon. Hari ni saya mau kasi bikin dia punya compressor, mau ambil bearing dia yang ni. Ni puli dia yang lama lah. Kita akan pakai puli yang ni kecil sikit, yang memang ikut ori itu 4AG punya. Ini yang compressor dari tempat saya tu lah. Yang ini compressor dia yang asal. Kita mau pakai yang ini punya compressor. Jadi puli kita kasi pakai yang kecil supaya dia cun-cun ikut ini bracket original 4AG lah. Okay. So, jom kita sambung kerja, guys. Mau buka ni bearing ini. Kemudian pindah pigi puli sana. Sebab yang puli sana tu dia tidak berapa bagus sudah. Kalau pusing dia ada bunyi sudah. Okay. Tapi kalau sudah pasang lagi teruk, nanti dia bunyi berdengung. Yang ni masih okey, kita kasi pindah pigi sana lah dia punya bearing. Alright. So, sambung kerja dulu, guys. Okay guys, settle sudah tukar dia punya bearing. Ini bearing lama. Okay. Kalau kamu dengar, ada bunyi, guys. Tidak smooth. Kalau ini smooth. Okay, so kita pasang balik pigi compressor. Lepas tu kita boleh pasang sudah pigi kereta, guys. Satu kali dengan yang inilah dia punya bracket. Okay. So, jom sambung balik kerja, guys. Okay guys, update dulu kerja. So, compressor yang ni tidak boleh pakai. Terpaksa pakai compressor yang inilah, okay. Sebab dia punya lubang sini, guys, tidak ngam. Kalau yang ni dia lebar sikit. Kalau yang ori 4AG tu dia kecil sikit. So, terpaksa mau pakai compressor yang ni. Saya akan kasi bersih dulu sebelum pasang, okay? Sebab kotor. Kita kasi bersih, lepas tu baru kita pasang dia lah, okay? So, jom start kerja, guys. Okay guys, update dulu kerja. So, tadi saya ada cuba pakai yang, sekejap, guys. Saya ada cuba pasang itu original bracket 4AG yang ni. Ini yang memang dia punya khas hari tu. Yang bracket 4AG ori sudah saya pasang di kereta sini. Okey, ini. Cuma masalah dia guys, kalau saya pakai compressor owner tu yang ni, dia masalah ini compressor saya lah yang ikut dari itu bracket sana tu yang di kereta. Okey, kalau kamu tengok dia punya kedudukan compressor ni, kalau pasang di kereta, sebelah sini dia sangkut kena itu di sini guys, bracket. Sebab yang ikut kereta tu pun dia sudah potong. Kalau belum potong dah sama panjang dengan depan ni. Jadi kalau pakai compressor ni dia sangkut sebelah sini. Kalau kamu tengok, dia sini depan sikit, ini ke belakang sikit dia punya tempat outlet inlet hose tu. Okey, lepas tu sini pun dia jauh. Kalau kamu nampak, sini dia sini depan sikit, yang ni dia belakang sikit, tidak sama. Bahagian bawah samalah dia punya jarak yang itu tempat skru tu. Kemudian kalau saya, apa ni, kalau saya pasang itu puli yang compressor ini, dia punya puli ke belakang sikit, yang ini ke depan, yang ini cun-cun lah. Cuma masalah yang compressor ni dia lost compression sudah. Kalau saya pasang pun tidak guna juga. Aircon tidak pandai sejuk sebab lost compression. Yang ini masih okey, cuma masalah dia compressor ni tidak ngam dengan setting di kereta tu sekarang kalau pakai bracket ni, sebab dia terlalu rendah, dia akan sangkut itu puli dia guys, sangkut di stabilizer bar lah tu. Jadi masalah kalau pakai compressor ni dengan bracket tu. Kalau pakai ini dia boleh masuk, cuma compressor ni tidak bagus sudah, lost compression sudah. So saya cancel lah pakai yang original 4AG punya ni. Lepas tu yang ni mungkin saya akan custom yang bracket ni pakai balik. Kemudian saya akan tambah satu besi. Okey. Tambah satu besi macam ni, plate, letak di sini supaya compressor tu boleh naik sikit dan supaya dia tidak bergesel dengan stabilizer bar tu lah kalau sudah kasih naik sikit itu compressor. Okey. Kalau kedudukan ori dia sini skru, kita kasih naik sikit pergi sini atas supaya compressor dia tidak bergesel dengan stabilizer bar lah, itu puli. Okey. So kita sambung lagi ni kerja besok. Nanti besok mungkin saya akan custom ini bracket yang ni, yang memang berpasang di enjin tu. Kita akan welding satu besi begini supaya boleh kasih naik itu compressor lah. Dia tidak sangkut di stabilizer bar yang bahagian puli dia tu. Okey. So, besok baru kita continue ni kerja. Hari ini tidak sempat sudah sebab sekarang pun mau jam 5.30 sudah. Okey. So, kita sambung lagi ni kerja besok, guys. Alright. The next day. Selamat petang, guys. Okey, update dulu, bukan, sambung kerja hari ini yang projek KE71 wagon. So, tadi pagi saya sudah sokat dia punya bracket aircon. Ini yang bracket dia ori lah. Terpaksa pakai balik, guys, dia punya compressor yang ikut kereta ni, yang ni. Okey, yang bracket atas saya sudah trim sikit sini. Buang, trim sampai sinilah, trim dia. Okey, lepas tu saya yang ni cun sudahlah. Sebab sebelum ni dia sampai sini guys, itu besi. Jadi sudah saya potong sebab itu kompresor kalau naik sikit, dia kena sinilah di besi. Jadi terpaksa potong buang. Baru itu kompresor boleh naik sikit pergi atas. Sebab kalau tidak, dia masih sangkut di bawah ni, itu puli. Jadi sekarang saya custom balik yang bracket bawah ni. Okey. Ni dia punya yang asal lah, tempat ikat kompresor. Kalau asal dia duduk di sini. Okey, begini. Jadi saya akan pindahkan ke atas sikit. Tidak, dia asal dia begini. Okey, beginilah yang asal. Jadi saya akan naikkan sikit pergi sini guys. Alright. Supaya dia punya kedudukan kompresor di atas sikit, supaya itu puli tidak sangkut di stabilizer bar. Jadi sekarang saya mau welding dia. Ini bracket yang ini yang sudah potong tadi tu, welding pergi sini. Kemudian yang atas ni pun perlu potong, kasih naik sikit guys, pergi atas, okey, supaya dia cun-cun lah. Alright. So first kita welding yang ini dulu di bawah sini, baru kita kasih naik yang ini pula lah. Okey. So jom kita start kerja guys. Welding dulu. Okey guys, update dulu kerja. Okey, dia punya bracket settle sudah kasih welding. Okey. Yang ni tadi dia sebenarnya di bahagian bawah sini ni, dia di sini sepatutnya. Jadi saya kasih naik sini supaya dia puli itu jauh dari stabilizer bar lah. Sama juga dengan yang ni, terpaksa naik pergi atas, tambah satu bracket, kasih extend pergi atas. Kalau yang lama sinilah dia kedudukan dia di sini. Okey. Jadi terpaksa custom ini bracket kompresor supaya dia punya kompresor tidak kena di stabilizer bar lah. So ni settle sudah, tinggal saya mau kasih bersih, lepas tu cat dia, then pasang lah. Sudah saya test pasang kompresor dia tadi sini di bracket, semua cun-cun lubang dia, tidak lari jauh. So besok boleh pasang sudah di kereta lah, okey. Jadi besok baru kita sambung ni kerja lagi guys, sebab sekarang pun hampir mau jam 6 lebih sudah. Okey. Buat ini saja pun mau satu hari. Nanti kita sambung lagi ni kerja besok lah. Alright. So sampai di sini saja kerja hari ini. Kita sambung lagi besok guys. The next day. Good morning guys. Kita sambung lagi ni projek KE71 wagon. Okey, dia punya bracket saya sudah kasih cat dia supaya itu besi yang terdedah kemarin yang kena potong, kena grind, kena welding, dia tidak bertagar lah kalau sudah kena cat, okey. So saya tinggal tunggu dia punya cat kering, baru kita pasang di kereta guys, okey. Tadi saya ada tambah lagi dia punya welding sebelah sini dengan ujung sini supaya dia lagi kuat lah dia punya welding, okey. So kita rehat sebentar sementara tunggu dia punya cat kering. Kalau sudah kering cat dia, baru kita sambung balik kerja lah, terus pasang pi kereta. Alright. So berehat sebentar. Okey guys, settle sudah pasang dia punya bracket kompresor dengan sekali kompresor dia lah. Masih pakai semua barang dia balik. Okey. Cuma yang kemarin tu saya custom dia punya bracket atas, potong sikit supaya dia clear dengan cover yang ni, tidak sangkut. Kalau yang kemarin tu dia masih tebal itu, dia sampai sini, ngam-ngam yang body sini ni, jadi tidak dapat pasang dia punya kompresor. Sekarang sudah potong, baru dia clear guys. Kemudian Kompresor pun duduk tinggi sudahlah. Okey, dia punya ni pun ada satu jari lebih boleh muat. Jadi, clear sudah dia punya kedudukan puli, tidak kena sudah dengan stabilizer bar ni. Okey. So, kerja-kerja custom bracket untuk kompresor aircon settle. Alright, so sekarang saya mau proceed buat kerja lain lagi. Sekarang kita kasih settle dia punya kerja-kerja wiring body, guys. Okey. So, sekarang saya mau pasang dia punya, bukan pasang, mau bikin dia punya wiring body. Owner bilang mau letak itu fuse box sini, tepi bawah ni ikut frame. Kita ikutlah apa dia cakap. Jadi wiring yang sini ni mau kasih extend yang sebelah sini, sebab kalau tarik ikut, dia tidak sampai lah itu, guys. Mau masuk sampai di sini dalam. Okey. Jadi perlu kasih extend sikit wiring sebelah sini. Yang sebelah sini mungkin akan potong sikit lah, kasih pendek supaya dia cun-cun masuk pigi di dalam gen bay tu. Right, so jom kita sambung lagi kerja-kerja wiring pula, guys. Alright guys, sampai sini saja video kali ini. Sambung lagi di next video akan datang. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa subscribe, share dan komen lah video ni kalau kamu suka. Right, thank you guys.